Oras madihita sa luhudna, sa Tuhanima mga leodamena tuhita. Tuhani madongani hamu, nang hamupe didongani Tuhani. Tatangihom ma barita nauli ni Jesus Kristus na pinatomutomo ni Nabadia Matius. Bidu 4 ayat 10 rodi 22. Hamuliaon madiho ali Tuhan. Dungi dinamardala ni Jesus tuto pinitaw Galilea di ida madisi dua halak na sa ama sumapakod jala na sida tutawi ay pardekke do na sida ima si Simon na margoar si Petrus dohodongan na sa ama si Andreas. Dunginin na mamaddo na sida yutok kamu maaw bahenok kudohamu gabe si jala jolma. Dungi pitor ditadikon na sida ma jala na siday lao mangihuton ibana. Dung lao ibana siyani di ida mamuse dua halak na asing na sa ama, ima si Jacobus do anggina si Johannes anak ni si Zebedeus, aka na pauli-uli jala na sida hudul di baga sa paraw na sida rapon si Zebedeus ama na siday. Jadi di joma nang nasida. Dungi pitor ditadikon na sida ma parawi dohot ama na sida lao mangihuton ibana. Songonima barita nauli na penatolhas tuhita sa darion. Puji-pujian madiho ale Kristus. Mangihuton Jesus. Pesta Apostel Andreas. Tuat manadolok martukoton sa lagudi pinuka ni naparjolo ihutonon ni naparpudi. Hita sude pangihut ni natuat-tuata kuruta nang tuhata. Ise na tayhuton manutuhon ise hita nuaing dohot haduan. Mula na denggan tapayhut-ihut gabe denggan mahita nuaing dohot tujoluanon. Jai ikot topet do jolma manang persiajaran na ikon si payhut-ihutota. Ikot jologay pangihut na denggan do hita asaboy gabe jolma si hutonon. Barita nauli ni Jesus Kristus sa darion ima siyam Mateus 4 ayat 10 rodi 22 taringot tu pajo ni Jesus tu opat talak sisianda na parjolo. Sada siyan na sida ima Apostel Andreas nta pestahon sa darion. Turi-turi pajo ni Apostelon masay uli. Jala jowi masay hatop diolohon na sida. Dung pajupang dohok nao patalaki pitor didok Jesus tunasida. Yutok kamu mau bahenok kudohamu gabe si jala jolma. Pitor olo do tutu nao patalaki mangihutot Jesus. Boasa pitor porsea nasida tu jojo ni Jesus hape ido pe pajupang. Alusna ima. Ala ni ha porseao ni nasida sendiri. Porsea tu Jesus. Nang pe dang takas dope tunasida sude. Ido rumang niha porseaon. Porsea dang ikot jolo sude takas torang. Gabe pangihut ni Jesus lapatan na rade mangihuton do marsiajar tu Jesusi. Dang ikot jolo tadaw Jesusi saluhut. Jesus torus rapak do akasisianna. Marhite ima gabe ditanda nasida Jesus dohot topet. Udut nii nasida peboy mangihut to pamikiran na pakatayon dohot pabahenan ni Jesus sendiri. Songonido nakita. Jesus torus doadong di tonga-tongata. Boy hita marsiajar manada Jesus lambagas marhite tangiang. Majaha barita nauli. Pahusor-husor barita nauli di bagas roha. Dohot makalason aka tinopana dohot pabainan na di parngoluota siapari. Apostel Andreas sahala pangihut ni Jesus na tung situtu mangihut to Jesus. Di sude perdalanan ni ngoluna dung ditada ibana Jesus alay tarlumobi di ujung ni ngoluna ima ditiki hama matena. Di parsilakod do ibana songod Jesus alay lasian rohana alaboy makilala si taonon ni Jesus di gijang ni salipi.
Saliling 2 hari ibana dipersilakon alai sia gijang misilangi saya marjamita ibana torus tuak kajolma narotusi. Ditiki ngolu narapak do Jesus adong ulaon na sumurong ni apostelon. Ima mabuat jolma tu Jesus. Rupani ibana do mabuan apostel Filipus tu Jesus. Disadatik kemuse mabuan halak junani pajupa do Jesus. Dong nakok Jesus tu banua gijang ibana do majamitahu Jesus jala mabuan bangsa Skotlandia, Rusia, Ukraina do Rumania tu Jesus. Nabadia beda manggoari ibana perhitian tu Jesus. Apostel Andreas gabe pangihuk ni Jesus na tutusi tutu ala ni haporsiaona na mangolu jala magodang tu Jesus. Jesus gabe parngoluonna. Sadarion, Jesus madok tu hita sude nanidok na tuak kasisianna. Ihutok kamu mau, bahenok kudohamu gabe si jala jolma. Jadi, marhite pabainan na dia ma tapatudu dirita sadarion songon pangihuk ni Jesus nama jala jolma. Pabahenan nauli na dia manalaho bahenotta sadarion. Amen.